Koreni i krila, kao matica i rasejanje, kao ponos predaka i budućnost potomaka. Zato se ovaj prvi kamp u Bajinoj Bašti održava baš u Rači, tamo gde će biti prvi nacionalni muzej ćirilice. Jer ćirilica je više od pisma, ona je simbol srpskog identiteta, duhovnosti, kulture i svedočanstvo trajanja srpskog naroda. Zato 120 mladih iz Republike Srpske baš ovde pohađaju radionice srpskog jezika, istorije, tradicije, folklora, sporta i obilaze kulturno-istorijsko nasleđe. Ovdje na mnogo kreativan način učimo najprije o istoriji Srbije, o istoriji ćirilice, o lozi Nemanjića, naravno o narodnoj nošnji, o nekim novim igrama. Na radionici ćirilice smo pričali o samom nastanku ćiriličnog pisma, dakle naravno o braći Ćirilu i Metodiju i o spisama koje su tada bile i sve u to vrijeme. Naučio sam puno o istoriji folklora i srpskoj istoriji i naučili smo puno također kad smo bili u manastiru Rača. Znači mi puno jer je jako lijepo i stekao sam puno novih prijatelja. S obzirom na to da je reč o deci i mladima koji su članovi kulturno-umetničkih društava, tokom kampa održavaju se folklorne radionice i koncerti. Ovi mladi su zaigrali i kolo prilikom posete manastiru Rača, jednom od najvažnijih mesta u istoriji srpske pismenosti, tamo gde je radila čuvena račanska škola i gde se u srednjem veku čuvala pismenost i književnost. Deca, moram da priznam, imaju jako puno znanja. Zaista su me oduševili i negde sam i očekivao da to bude tako, s obzirom da se radi o deci koja su i članovi kulturno-umetničkih društava. Ja moram to da istaknem i moram da kažem da ljudi koji rade sa decom u našim kulturno-umetničkim društvima, bilo da se radi o Republici Srbiji ili o našem rasejanju, zaista radi jedan fantastičan posao i tu decu okupljaju na jedan pravi način. Deca tu stiču nova prijateljstva, ali i svašta mogu da nauče, a da se to tiče naravno kulturno-istorijskog nasleđa pre svega i ostalih stvari koje se na tim folklornim radionicama rade, između ostalog i kod nas ovde na ovom kampu. Kamp je organizovao kabinet ministra bez portfelja zaduženog za odnose sa dijasporom u saradnji sa opštinom Bajina Bašta. U Srbiji će ove godine biti organizovano 26 ovakvih kampova koji čuvaju srpski jezik, kulturu i tradiciju, jačaju veze sa maticom, a koji će okupiti decu iz regiona i dijaspore.